Salvete omnes. Preciosissimuntes aurum habeo, et vobis ostendere volo. Ecce. Ovum mirabile. Hoc ovum mirabile est, ac thesaurus est. Nonne magnum est hoc ovum, magnum. Magnum atque ingens est. Et virid est, color eius viridis est. Quae avis hoc ovum peperit? Scitisne quae avis hoc ovum pepererit? Scitisne? Num bullus hoc ovum peperit. Minime, bullus hoc ovum non peperit. Ecce, ovum bulli. Ovum bulli. Ovum bulli multo minus est hoc ovo. Hoc ovum multo maius est ovo bulli. Fortasse, hoc ovum tam grave est, quam octo ova bulli, quam octo ova bulli. Sed, id non maximum ovum est, non est maximum omnium ovorum, maximum ovum est ovum strutionis. Qui est strutio? Ecce. Strutio. Ovum strutionis est album. Album. Est album, sed hoc ovum est viride. Virabile est. Hoc non est ovum strutionis. Et strutio est avis africana. Sed avis quae hoc ovum peperit Australiana est. Quae avis hoc ovum peperit? Pullus hoc non peperit. Nec strutio hoc peperit. Quae avis peperit? Ecce dromaius. Haec avis Anglicae vocatur imu. Latine vocatur dromaius. Est nomen Graecum, quod significat isqui in cursu currit. Haec avis non volat, non potest volare, sed bene currit, celeriter currit, sicur vir qui in cursu currit. Itaque dromaius nominatur, dromaius vocatur. Sed dromaius non est solum nomen huic avi, neque imu est solum nomen huic avi, sunt multa nomina huic avi, nam in tota Australia invenitur. Praeter insulam Tasmaniam. Et Australia habet multas gentes, multas et varias linguas indigenas. Arum, una lingua est Waddawurrung. Waddawurrung est lingua indigena quae originem ducit a proximis finibus. Urs Melburnia est omnis divisa in partes tres, quarum unam inconunt homines Waddawurrung, aliam homines Woi Wurrung, tertiam homines Boon Wurrung. Pars Waddawurrung initium capit a flumine Werribee, et ad urbes Geelong et Ballarat pertinet. Nondum lingua Waddawurrung loquiscio, sed in animo habeo eam linguam discere. Valde cupio linguam Waddawurrung discere. Discipula sum, non sum magistra. Haec avis lingua Waddawurrung vocatur cavir. Cavir. Est cavir. Haec avis est cavir. Et ovum vocatur tain. Tain. Ovum est tain. Cavir.
Done. Done. Itaque, dromai oum. Dromai oum. Wokatur. Kawurtan. Kawurtan. Linguae indigenae, valde mihi placent, nam antiquissimae, ac pretiosissimae sunt. Sunt thesauri australiani, pretiosissimi thesauri sunt hae linguae. Confirmo, homines Waddawurrung, Woi Wurrung, et Boon Wurrung, more maiorum esse possessores, ac custodes huius terrae, in qua Melburnia sita est, revereor praefectos eorum praeteritos praesentes et orituros. Valete omnes!